Ibis a let's coise Burger King. Sin rud deireanach a theastódh wete de bhurgar Burger King ná fungas coise duine éigin, ach mar a hárlaíonn, beidir gré sin rud a uait a theastódh forteannaí gan anam a siomh sin, grianghraif a thaispáineann a chusa I musca pláisteach, agus seo a scríomh sé. Sean letí se éigin sibh I Burger King. Le fírinne rá, bhí broga a chusa, ach is massa fós é sin. Bhín fustáil beo a 1:38 séú lá déag de bhíúil. Agus ní raibh sé ach 50 nóiméad tar éis sin nuair a cuireadh fanic Burger King atá I drácht faoin bhustaí bradach. Tá súil agam go bhfuil sé bradach aon nós. Conas a hála sé. Well, níor scríos a fustaí BK an sonraí exif as an rianghraif úslódáilte. Scríomh go raibh duine a rinne in áit éigin in Mayfield, Ohio. Bhí seo ar 1:27. 3 nóiméad tréis sin, postáilmh siúla branse an Burger King. Agus daghaí go mbeadh sé sásta ina dhí ostíocht. 5 nóiméad tréis sin, chuaigh forteannaí eile I dteagmháil le stáisiún nuachta. Agus 3 nóiméad tréis sin, postáilmh nasc, an fórum BK telas a bárás. Bhí an grianghraif coise ceangailte, nó exhibit A mar a thug a bhéir. Chuaigh Cleveland Scene Magazine I dteagmháil leis an BK atá I drácht an chéad lá eile. Nuair a cuireadh ceist dúirt banistóir a talla bricfasta. Oh, I know who that is. He's getting fired. Agus bhí a mister fuascailte, ag fortean. Anis is féidir le mearbhí a ithe faoi thuamh neas.